Salvete Sodales. Or if you're here watching alone, Salve Sodales. Ubi est lingua latina? Lingua latina in imperio romano est. Lingua latina est in Hispania. Lingua latina est in Gallia. Lingua latina est in Graecia, in Aegypto, in Syria, et in Italia. Sunt multa vocabula in lingua latina. Et est vocabulum latinum. Et est vocabulum parvum. Sunt duae literae in vocabulo et. Est una sullaba in vocabulo et. Oppidum non est vocabulum parvum, sed vocabulum magnum. Sunt sex literae in vocabulo oppidum. Sunt tres syllabi in vocabulo oppidum. Esne ho angelos vocabulum latinum? Ho angelos non est vocabulum latinum. Quid est ho angelos? Ho angelos est vocabulum graecum. Et alpha, et beta, et gamma sunt literae graecae. Quid est unus? Unus est vocabulum latinum, sed quoque est numerus romanus? Unus, et duo, et tres sunt numeri Romani, sunt numeri parvi. Mille est numerus Romanus, sed mille non est numerus parvus, mille est numerus magnus. Sunt mille vocabula latina in capitulo primo. Valete et vale. Bye.